Pergora Plaza. Para po halat number 360. Bigay ng mas Good deeds yun, good deeds. Sige, sige. Sir. Saan tayo? Dito na lang. Tapos ikot tayo. Excuse me. Thank you, David. Hello. Okay. Vlog. Minata.